Nihin Lent a zarhkhatnak cacawn ning ni ah hi bantukin a bia thiang in thazaang i lak ṭi ding i caan ṭha caan sunglawi kan serpiak ṭhantu kan Pathian a mithiang ka thangṭhat. RVA a zoh i a ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko seh tiah thlaza ka cam. Nihin Pathian bia in thazaang i lak ding dingah a tlangtar ah kaa thimmi rawl ulnak kong a si lai. A pakhatnak ah zumtum kan nun ram ah rawl ulnak cu thlarau lei karhlannak ah a herh tukmi a si ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah Judah miphun hna nih rawl ulnak cu an Pathian kha zeitluk in dah an upat ti an langhternak a si ve. A pathumnak ah rawl ulnak cu an sualnak ngaihthiamnak caah le an nunthlennak langhternak caah a si ve. A palinak ah Israel miphun nih siasal an biak ruangah sual dantatnak caah le Pathian thinhunnak in luatnak an hmuhnak caah rawl ulnak an rak tuahnak kha Samuel voikhatnak a ngan pasarih a hme pakhat in paruk tiang, biaceihtu a ngan pahra a hme 26, Jonah a ngan pathum chungah le siangpahrang pakhatnak a ngan 21 a hme 12 in 14 chungah kan hmuh. A paruknak ah rawl ulnak cu ngaihchiatnak langhternak le a dam lomi hna ca i damnak caah an tuahmi a si. Samuel pahnihnak a ngan 12 a hme 15 in 16 chungah David nih a fapa damnak caah rawl a ulnak kha kan hmuh. Judith a ngan pariat a hme panga in paruk. Salm a ngan 35 a hme 33 ah fiang te kan hmuhmi a si. Paruknak ah chim ka duhmi cu Israel mi hna saltannak in an luat hnu rawl ulnak kong biatak tein a aupimi profet cu profet Isaiah, profet Joel le profet Zekhariah hna an si. Profet Joel nih zeitindah a rak chim ti ahcun atu zong hmanh ah atu zong hmanh ah hin nan lungtak tein ngaichih u law ṭap u law nan ṭang i cum u law nan puan si loin nan lungtu kha thlek tuah u tiah Bawipa nih a ti. Joel a ngan pahnih a hme li chungah kan hmuh. Zekhariah nih zeitindah a rak chim ti ahcun hi kum 70 chung thla nganak thla le thla sarih thla i rawl nan ulh i nan ṭah tawn tikah hin nan rawl ulnak hi keimah upatnak ca taktak ah maw a si? Nannih nih nan ei nan ding tikah hin nanmah nuamhnak caah a si lo maw tiah a mi Israel mi kha a mawhchiat hna. Capo biatak in an chimh tawnmi cu zei a si tiah cun khua pakhat ah hin thlacamnak rawl ul thlacamnak ah tlang ah an kai ti si. I thla an cam i an dih hnuah inn le an rak cin lei ah zeidah an chim tiah cun thlacamnak i aa tel kho lomi thangchiatnak le an kong kha an ceih ti si. Hi nih a langhtermi cu zeidah a si ti ahcun zumhnak tel loin kan tuahmi thil vialte hi Bawipa hmaiah santlai lo pakpalawng a si ti kha a si. Hi bantuk rawl ulnak hi Bawipa nih a cohlan hnga maw? Dawtmi u le nau hna, nihin kan relmi Isaiah a ngan 58 a hme pakhat in paruk chungah Pathian nih a duhmi rawl ulnak taktak kong kha kan theih. Baibal Thiang kan rel hna lai. Ka duhmi rawl ulnak cu hihi a si: Hremnak cicin kha chat u law dinlonak hngawngkul kha phawi hna u. Hremmi kha luatter hna u. A rawl a ṭammi kha nan rawl hrawm hna u law inn ngei lo sifak kha tlun in on hna u. Ei awk a ngei lomi kha thilpuan ṭhenh hna u law nan sahlawh le nan rualchan hna kha bawm loin um hlah u. Hihi ka duhmi rawl ulnak phun cu a si. A pariatnak ah Biakam Thar chan i rawl ulnak kong he pehtlai in Bawi Jesuh nih zeitindah kan cawnpiak timi kha kan zohṭi ṭhan hna lai. Biakam Thar kan zoh tikah amah Jesuh Khrih hrimhrim kha ni 40 le zan 40 chung rawl loin a pa sinah thla a camnak kha Matthai a ngan pali a hme pakhat in 11 chungah kan hmuh. Jesuh zultu zong nih khan khuachia kha an ṭhawl khawh lo tikah Bawi Jesuh sinah khan an ra i Bawipa zei ruangah dah khuachia he kan ṭhawl khawh lo tiah an rak hal tikah Jesuh nih a timi hna cu a timi cu hihi cu rawl ulnak lawng in nan ṭhawl khawh lai a ti. Mithial Paul zong nih ti le rawl loin Pathian rian a rak ṭuannak kha Korin kuat hnihnak a ngan paruk, a hmei pali in panga tiang, a ngan 11, a hmei 20 ah fiang tein a langhter. Hi zawn a tlawmpal te langhter ka duhmi cu rawl ulnak kong he langhter ka duhmi cu tuchan ah thawngṭha chimtu tampi le zumtu tampi nih kan i palbimi pakhat te a ummi cu kei cu ni 40 rawl ka ulh ti bantuk, ni 30 rawl a ul balmi ka si ti bantuk, ni 15 rawl ka ul cang ti bantuk kha porhlut ngai in kan chim ṭheo tawn. Jesuh nih ralrinnak a kan pekmi kha nihin caan ah a thar in theihter ṭhan kan duhmi hna a si. Jesuh nih zeitindah rawl ulnak kong he pehtlai in zeitindah a rak chim timi kha Baibal ca in kan zoh hna lai. Matthai a ngan paruk, a hme 16 in kan rel lai. Mi depde pawl nih rawl an ulh tikah hmaichia fiamfuam in an i umter bantukin nannih cu rawl nan ulh tikah i umter hna hlah u. Rawl an ulh ti kha kan hngal hna seh ti tiin rawlṭam hnianghnuang in an i chawk. Hihi philh hlah u. Annih nih cun an laksawng kha tling tein an hmuh cang. Rawl nan ulh tikah nan hmai i phiah u. Nan sam i hriat u. Cuticun midang nih rawl an ul ti awk kha an in hngal kho hna lai lo i hmuh khawh lomi nan Pa lawnglawng nih a hngalh lai. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih laksawng an pek hna lai. A ngaitu nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.